Pati mai mo Jasmine Sayuni. Momo ona whaatala whaatu I la susunga whaawhenga male whaletua whaapea le mamalu malepa ia ua awhia. Le langa le si o manga uselu mana I manuia. Le langa le si o manga uselu mana I manuia. O lo ingo o Jasmine Kalemeli Sayuni. E walu o tausanga. O te aonga I Rosebank I Avondale. O lo'u tama o kisu saili o lo'u tina o Jacinta saili. E tasi lo'u tūngange, e tasi fo'i lo'u uso. O a'u o le wi'i ma'alele I le ai. O te whiawhia mita e tautala I la'u ngangana Samoa. Awa a le aise ngangana ua le aise anganu'u. A le aise anganu'u ua pole nu'u. Pātao nei lo la ngana Samoa. E lo la ngana pe ai tau tala o upuala pamalea pafa tawata. E ala usumanu I funga la au matala Ao samatanga tae whawhanga I upu matala. Tala whalawalongo Ramona Pastanasi. Samai a malema teateri e fitu o tausanga. Rotama o tausanga ro tina o tausaleta. O a'u o le Samoa moni. O te whiawhia e siwa Samoa. Tuhu. Talo whalawa o ulu lokini. Au te lokini. E o ma o u tausanga. Ano tama. O tonga ngai toto mai sa mata I tanga. Long tina, ko waru lawi, mai sana, to atasi, si au, tofu fine, au usa, to atolu. Usa tūpas kiapas, la ua honga, o numero tasi au kilani. Talofa Samoa, o moe mai Samoa, fifia o karo Samoa ma ai Samoa. Pele ulpua, ulfe, makalo. So le, malaka, manatua lo fa Samoa. Amen. So pati mai mo tau talana mo tama. Ia roko I masene ki tau ia te oe le tama po le tene talavo o tātou po ia o matitua. A whai te le o malama po te le uloa e tai tala ma whaongana tātou ngana. Ia avea masene I tau mo oe. A le whai e tātou lunga luinga le au ina whanau. 10 years, 15 years, 20 years ahead. O le ala me tupu tātou ngana ma le tātou manu. So we need to keep it alive and well.